Masan, hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Tuni lhah a video kahin semlo nom na hi ahile, keima hin sem nom jeh jong chu ahipoi, ahijongle temna kamu jeh a kahin sem ahin. Hiche chu mipi jousen in hetthem ding uvin thu kahin phondoh nom in ahi. Achesa nikho sunga Doctor Mark kimanchahna chungchang ahile ahung kimat. Chumasanga jong ijat le nam va dinga thu le la tampi ana seidoh ahin, ahung kimat kit na hin ijat le nam sung uva angailu ho, angaisang ho, aboilou te umpouvin ahi. Chubana kisuhkhahna, kitohkhahna toh jong tampi umuvin. Chujongle ngailut jeh a kithopina lam chom chom, jat chom chom a pan ilah nau jong aumin ahi. Chujongle nukhah pen in tu chunga Meitei chapang ni kimatna chungchanga apha ding ham ta, Kangpokpi lhang volunteer hon ngailut thilpeh, ngailutna na ahin tohna chung uva jong mipi in imusoh kei uvin. Chubana jong a insung mite a kona press release hung kibol jong chu imusoh kei uvin. Hiti ahijeh chun mipi lunggel akibang pon ahi. Ahin kei ama chungchanga kahung kikum lona ji hi ahile, khat le nin thu het nom jeh a video YouTube channel bol hon ihin sem u tita kahin sem ji ho chu ahin. Chubana jong keiman Kuki History Channel kiti ahin kalunggel ngaito ho jong kahin seiyin. Hiche chu mipin ihet ding uva poimo ahile ihet nom u, ilungthim nau thil um ding jeh a kahin bol ahin. Hijongle keiman kathilbol lah a athupi pen dinga kana ngaito, Themmona Neilou Lunlhi kiti lekhabu a kana jaosah chu, kei ngaito a hi insung miten jong hitobang lekha kajihna a ama min ahung jao a ahile, ama thusim ahung jao hi kipah inte tia chu keiman kana ngaito ahin. Hiche lekhabu kithensona dinga jong chun apa tipna kaga neijin. Ahin hiche nia jong chun ahung chom pon, aban kitna phat chomkhat jouvin hiche lekha kijih ho chungchanga chun insung mite a kona nommosahna thu hiche chu kajan. Ahin keima ginchat lou beh ahi jeh a chu ken jong nommo kalesah ahin. Ahin hiche chu koi joh kamo diu ham chu kahepon ahi. Ahijongle inam u hi nam lentah ahipoi, mi tamtah jong hipouve. Nikhat le kimu a kihoulim soh kei kit ding hibouvin, koi chom jong kihi jipoi, pao khat tho ho, guinu a isut le insung mi ngan akihi kit ji bouvin ahi. Kinah kiphun ding ahile khat lungnopmona, khat kichatna ho keiin ilou thei a kagel ding kanom pon. Ahile nahsah mo a kakoi ding kadeipoi. Chubana jong keiin hiche chu mi deilouna sasa velvel a sei ding nom kasapon ahi. Hijongle Kangpokpi lhanga patna volunteer hon ama kilhadohna dinga abol thei chan ahin bol u ahin, hiche chu ipi soh jongle khonung le ikioimo lou diu hi kana tipeh chu ahi. Thil kibol kiti hi igel a chom ahin, chujongle aga ilo, hiche a kona ilam lo jong chu eima ginchat khal lang peh jong hijin, chujongle iginchat lou beh jong hinom jin ahi. Hitia hi a chu ken koima ikioimo lou diu kana tup in ahi. Ahinla hiche jou a chun asopi ho a konin phone hung kibol in, hiche ka upa chungchanga social media hoa jih tho hen lang video hijongle, hicho sese hi mipin ibolpeh ta hih uvin. Ahung doh ding sa jong alampi isuboi uve ti chu ahin. Hiche chu ken jong nom kasa pon ahi. Inatohna ho chung uva kioimo tona um bep dan in kamun. Keiin kasei a, eimi jousen jong kathu jui uva thipchetna um diu jong katahsan poi. Chujongle hiche inkote thuphon jong hi apha ding heta la jong akeh khat um diu. Hiche hi mipin ingaisang na u, ahilou le icholna u, ilou thei in agel ve ta jong tamtah um diu ahi. Ahijongle keiin hiche lai kah chu a request dungjui uva kahin sei ahin, apha pen ding chu ahile insung mi ho jouse alah a mopo thei, mi upa ham, ahilou le apa ham, hiche chu jangkei a interview, TC Network ham, ahilou le Lamka langa YouTube sem ho ham, amaho penpen chun nakihoupi ding uvin temna kanei in, chujongle insung mite jong hitobang thu sei ding chu kiphalam lou jen uvin. Ajeh chu ken kahin sei ahi, no lunghanna jong kaseidoh thei, ahilou le mipi nachung uva lunghanna ding jong kaseidoh thei, ahilou le mipi kipana ding jong kaseidoh thei ahin. Hiche pa chu seithei nama jongleng, nangho gel lou beh khat na ken thil kasei ding chu kanom pon. Nangho gel ipi ham, mipi gel ipi ham, hiche pa chu nangho kamchanga kona min het nom in, nakipana u hen lang, nalhasetna u hijongle, chujongle mipi chunga kipa thu nasei nomna u hen lang, lunghanna thu nasei nom u jongle, keiin hitia insung mi behalf tobanga mi katema, mi koma thu kasei ding jong nom kasa poi. Nalungnatna um jongle seiuvin lang hin. Hiche chu koima eikham thei pouve. Chujongle ken kasei jou a jong hi min atamjo a video abol khop sehna in bol a jongle, hiche chu kei thusei them lou jeh hita jong soh thei thil ahi deh poi. Sopipa chungchang hi eihon kisei le kisei lou le, Meitei ten jong court akai chan le ahin tahdoh jing kei u chu ahin. Chujongle ama hinkho thusim ho hi jail alut masanga public speech so khui vetna le jat le nam natong dinga Pathen koma kilhandoh ahin, asuh suh suh hen ti ho chu ahin, ahin ama kitepna pa hi langa insung mi respond toh kilou ai kilou hi am ti jong chu insung mi ho jong kikhol u hitin, chujongle sopi u le nao hon jong mak jong hethem u hitin, insung mite jong hethem u hitin, inam khankho jong hethem u hite. Hiche pa chu kahin tepna nom ahin. Chujongle keima khat hinkho thusim lekha kajih hi kei ngaito a chu kajihpeh ho insung hi kipah lheh inte tia kana ngaito ahin. Ahinla akijihpeh pa hi athi jong ahi deh pon. Nikhat nile kei oimo ding ahi, kei chunga kipah ding ahi, ipi ti ding ham chu aphat dungjuiyin hin pon tin. Keiman khat le ni decision jeh a kathilbol ho hi khel jong kakhel nom ji poi. Ajeh chu taona a kalhandoh sa ahi jin. Hiche hi keima ngaito a chu Pathen in nampi hatna dinga thil khat manchahna chang ho sese, hiche thusim hi mu a jih thei a hinkho kanei hita ken hiche kibetse tah a kabol ahin. Hiti ahi jeh chun Khat le ni thusei a insung mi hi jeng jongle ka ngah ding ho hi Pathen lunglam hi ding hilou ding ham chu keiman kasei thei poi. Khat in khat hinkho aphalam tah a jih kitho ahi. Leiset chung chena lhungpi a vang chun koima chan cho chu sei jong asei se pon, lung jong lunghanpi pon. Chujongle ating lele pouvin ahi. Achung joh a kipa thu asei joh uvin ahi. Ahijongle hiche kagel lou lam beh a ikidonbutna chu ahi. Ahijongle keiyin hiche ama lamlou a songkul lut hi, James Kuki lamlou a songkul lut, keima lamlou a songkul kalut ho hi, keiho chemlhat ikilahpeh hijongle, jat le nam machalna dinga Pathen in amanchah a le, ahilouleh Pathen manchah kahiuva le, hiche a kona hi vannoi hung hahdoh inte ti pa chu katup u ahin. Kei jong athi den jongle khoh kasa pon. James Kuki in jong thi den jongle kajat le kanam a dinga thi kahitai ti thei in. Mark in jong hiti chun gel thei jin tin. Ahivangin pam langa insung mite hon hichea hi ipi nagel uvem ti pa chu sei u hitin. Tuni nikho a hitobang thilpha bol ho hi a status u vetna le nuisat thei thei tuh nauvinte. Ahijongle Pathen ngansi mihem ani kikhah uva le nikhat le kei chunga bul sumsuh ani suh neu hin. Chujongle ngailut jeh a thilbol ho jouse chu ahin. Amaho koma hi kiphatlamna thu, jachatna thu, hadoh ngamlouna thu, nikhat le sei ngamlou pumpuma hinkho nan man diu joh ahin. Hiti ahijeh chun nalunggel lou ipi ham? Icha le nao u chu isopi u ahi cheh in, ikiletsahpi soh kei uva, agentheina jouse jong chu eihon jong ithoh lhu uva, ajel um bou chu iumkhompi theilou u ahin. Ahung doh kit jongle ama chu ngailutna neitah a ibol diu, himona anei jongle ilungthim uva manglou ding chu ahi bouvin. Ahin, asunga, songkul sunga umpa toh pam langa insung mite lunggel hi alut masanga itobang ham, ahilouleh alut jou a itobang ham, ipi agel am, nampi dinga ipi agel tam, hung doh ding leilei bou tup mai, hung doh jongle atoh ngai ngai toh kit ding tup mai. Hiche pa jong chu mipin het nom mama ding ahin. Chujongle thupi tah a isopiu chu min amin phah a jongle mah thei ahipoi. Ama umlou a jong gam ichan gei bang khat iche u ahin. Um hih jongle che be thotho ding ahin. Esther lengnu le apanga Mordecai kihouna banga chu, nangma pang hih jongle chun Pathen in hiche nam mite chunga hi natoh ding ahin, nikhat le nang nahamset ding ahi, tite chu ahin. Hiche tobang lunggel chu inei thei hih uva, jat le nam genthei jeh a athi jong tampi um uvin, amang jong tampi um uvin, akisuse jong um uvin, ahing nalai jong hi kit uvin, ahi cho jong chu imin phah phah thei uvin, koima cha insung in cho chu objection abol poi. Ahijongle tunia kin kasei hi lunghanna a jong kasei ahipoi, lungneona a jong kasei ahipoi, koi jan kapna a jong kasei ahipoi. Atahtah nagel pau chu, nakiphatlam jongle kiphatlam thu seiuvin, nalunghan jongle lunghan thu seiuvin. Hiche chu mipin het nom in, apha dinga kibol ho chu apha ilah diu ahin. Chujongle nam natong dinga koima chan kei jong isol lou, James Kuki jong koin asol lou, Mark Haokip jong koin asol lou, amavang ngailutna a nakitong ahi bouvin. Hiche ho chu akingailut pa chu min het uva, hiche chu ikithang-atpi uva, hiche chu min ivahchoi uva, Hiche a chu thusoh lasoh dim ji ahi bouvin. Min a post nom, a viral sah nom jeh a, hiche chu soh ahipoi. Koi jouse chan thei thil jong ahipoi. Ahijongle, hitobang mipi na ngailutna chunga hi, ipi lungkim louna nanei uva, ahilouleh ipi kipana nanei uvam? Hiche chu nahon donbut uvin lang, nikho khat le naho thil donbut jong chu, isopi pau hung doh a le, ka inkote hiti bep seu ham o, kei ding jachat na um e, ahilouleh ka inkoten hitia neibol u hi adih e, jong anti ding pa jong khu ngaito u hitin. Hiche chu tua kin kasei jong hi, ama athi tai, ahilouleh kin kadei dei kasei hi kati thei lou pi. Chuchu nikhat le aman jong kachunga ipi gel dem, Mangboi nabol phai ti dem, ahilouleh Mangboi nisumin sei ti dem, hichong chu um kit nalai ahi bouvin. Hiche chu Mark hi koi he iti diu ham, ka insung miu kana tong he ti diu ham, kachapau jat le nam a dia natong he ti diu ham, athu genthei ho hi Kukiten nasugenthei val uve ti diu ham. Hiche pa hi kahin sei ahin, hichea hin mipi jong lungkim pontin, insung mite jong lungkim pontin, hiti ahi jeh chun insung mite a kona amasapen a nalunggel u nahin seilhap hih uva le, anaopa ho lamkaina a thil kibol ho, a upan nahet lou ding, a upan angaito ho apan het lou ding, ajinun het lou ding, Mark in het lou ding, nikhat le nangho insunga hung kinahna khat ahung so ding pa chu dih jong adih pon. Hiche keiman kajo thei chan a kahin bol a kahin sei chu ahi. Thil intention dih puma thil kibol ho hi koima tongkha dinga hung kibol ahipoi. Chule ama hung potdoh le hung potdoh lou pa jong hi Pathen khut a ingap u ahitah a le, thu le la asuh jouse aphalam a suh e tia ilah thei hih uva le, hichong chu ingap khel diu ahi. Achaina pen a kahin seinom chu ahile, thil dang ahipoi. Tuna video hin sem uvin, hin donbut uvin kiti pen chu ahile, insung mite kihoutoh u hitin, ajinu jong jaosah u hitin, hichea chun aphatna ding hile, asetna ding hile, Kuki nam pumpin Mark chungchang a hin koimachan kamkeh tapou hitin, hichan hin chai tautin, insung miten aphatna ding le asetna ding le kalo lo kilo tauvinge iti uvam, ahile, jat le nam miten najo thei chan bol kit uvin, nabol u jongle pha kasa uve, nabol hih uva jongle pha kasa uve, iti diu ham. Hiche teni chu ahi bouvin. Chujongle hiche dungjuiya chu keiman jong hiche Kuki chapa khat hitin alam louvin Manipur government in abol e, hiche a witness hi, tia Mark chungchang a thil kibol, achunga dan akile lama kitang, hiche incomplete charge sheet ati, charge sheet kijih chai lou jeh a hi, lha hijat hi, kum hijat hi um ahitan. Hiche chu Indian dan a chu pum hithei lou ahin, Delhi tactics ahi bouvin, athi phat jongle hiche chu under trial a athi ata jong chu kisei thei nalai ahi bouvin ahi. Hiche chu adih poi e, hitia court khat alo lo kilo ti chu hiche Mark chungchang pa ahinkho a kona hi, hiche eimiten hatna einei uva, hiche chu melmateu mososahna ding ahile, adihlouna phondohna dinga chu, hiche chu kingaicha ahi bouvin, chule James Kuki jong chu alam lou hela min ingoh uva, Meitei toh songkoh te, imelma masate ho kichemna dinga maicham a ana man ho pa chu ki expose nom joh ahi bouvin, hiti ahi jeh chun insung mite decision, koiman hiche kasopi pau, kachapau chungchang thu hi Kuki nam min aphatna ding henlang, asetna ding hijongle nungjah tahih uvin, keihon hung potdohna ding henlang ipi jongle keihon kalo lo kilo tauvinge iti uve. Ahile, ama chungchang thu hi aboi thei chan boi u hitin, ahile, apang thei chan pang u hitin, ipi soh jongle, ajangkhai henlang, agih henlang, ipi jongle chun thohkhom u te, imi isau hi, ibon uva hi, eiho dinga natong ahi, ti igel uvam. Hiche pen bou chu mipin jong angalal a, ken jong hiche dungjuiya chu kajahna ding ho chu, kajah thei le kajah ding, kajah mo jongle, hiche chu hichan a chu kichai ding ahi tabouvin, hiche a hi kinung oimo, kima oimo jong chu ibol lou diu ahi. Eipao a pa chu eiho kihilna ahi bouvin, English a pa ebook a ding pa hile vannoi pumpi sim dinga, Kukite Manipur government in abol gentheina ho chacha kila a, hiche chu hin kitahdoh ding ahin, hiche hi aum hi a le jat le nam sunga dinga alhinglel khat aum e, nampi gal ahin, hiche legal proceeding a kikaltona pa ahi a le Manipur government in adeidei a dan ajah pa, hiche expose ding pa chu ahin, hiche avat nalai e ta chu kin kalah ahin, tuni geiyin jong i movement u chu angai ngai tabang in aum in ahi. Ajeh chu government mona hi central langa kona Editor Guild te henlang, Supreme Court hijongle amu kiu kiu vanga eiho a kona phondohna, eiho a kona hiche approve mong mong pa chu imacha kisei lou lai ahin, hiche songkul a kitham dan a kona hi legal proceeding langa Meitei ten apalchop nau hi hung kilang lang ding ahi bouvin ahi. Ahin, hiche tabang evidence ho, ijat le nam isopi khat um a, hiche hi jahda a, ahi a le jah louna dinga ikipei uva le chun, eiho chu Meitei ihiu hai, ahi a le min dictation a ibol hai, ahi a le ipi chu ikichat u hai, ipi chu idei u ham ti jong chu hiche dungjuiya chung um ding ahin. Ahin isopi pau chungchang a hi, hiche thahatna ding ho, eiho le eihon ikichen mit uva le, nikho khat le avangse chu eiho mama ahi diu ahin, nampi vang ahile Biren noiya jong nung um lou ding, Meitei noiya jong nung um lou ding ahitan. Hiche chu he kiu kiu hitin, hiche dungjuiya chun kidonbutna chu neiu te ti pa chu kahin temna nom e, kakipah e.